Da ni am ddarllen danfach ar y sgrin nesaf. Na ni ddarllen efo'n gilydd ffordd yma, Rhufeiniaid 12, rhan o'r bennod, 9 adnod ymlaen. Newch chi ymuno efo fi ddarllen y geiriau hefyd yma. Rhaid i'ch cariad chi fod yn gariad go iawn. Dim rhyw gariad arwynebol, yn casau y drwg a chasineb perffaith ac yn dal gafael beth sy'n dda. Byddwch o ddifri yn eich gofal am eich gilydd, a dangos parch at eich gilydd. Peidiwch byth a gadael eich brwdfrydedd oeri, ond bod ar dan yn gweithio i'r arglwydd yn nerth yr ysbryd glân. Byddwch yn llawen wrth feddwl am y cwbl sydd gan ddiw ar eich cyfer chi. Byddwch yn amyneddgar tra da chi'n dioddef a daliwch ati i weddio. Rhannwch beth sydd gynnoch chi gyda phobl ddiw sydd mewn angen. Ewch allan o'ch ffordd i roi croeso i ymwelwyr yn eich cartrefi bob amser. Peidiwch melltithio'r bobl hynny sy'n eich erlyd chi. Gofynnwch i ddiw ei bendithio nhw. Byddwch yn llawen gyda phobl sy'n hapus a chrio gyda'r rhai sy'n crio. Byddwch yn ffrindiau da i'ch gilydd. Peidiwch a meddwl eich bod yn rhy bwysig yn fod yn ffrindiau gyda'r bobl hynny sy'n neb. Peidiwch roi'r argraff eich bod yn gwbl. Peidiwch byth talu'r pwyth yn ôl. Gadewch i bobl weld eich bod yn gwneud y peth anrhydeddus bob amser. Wnewch bopeth allwch chi i fyw mewn heddwch gyda phawb. Peidiwch mynnu dial ar bobl ffrindiau. Gadewch i ddiw ddelio gyda'r peth. Fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, fi sy'n dial, gwna i dalu yn ôl, meddai'r arglwydd. Dyma ddyle ti ei wneud. Os ydy delyn yn llwgu, rho fwyd iddo. Os ydy e'n sychedig, rho rhywbeth i'w yfed iddo. Wrth wneud hynny, byddi'n twall marwor tanllyd ar ei ben. Paid gadael i ddrygioni dy ddal yn ei gryfangau. Trechad i ddrygioni trwy wneud. A da ni'n diolch i ddiw am ei air. Mae hwnna ddarn mor hyfryd yn dydi. Rhufeiniaid 12. Trechad i ddrygioni a daioni. Da ni'n ymateb i'r drwg hefo drwg. Da ni'n ymateb i'r drwg hefo daioni a chariad a maddeiant a camyneb. Mae'r egwyddor Gristnogol mor wahanol yn aml i'r hyn da ni'n weld yn ein cymdeithas ni, sef trechad i ddrygioni a drygioni. Rwan, da ni'n dod at y Pregeth olaf o Bedair a'r Actau'r Ysbryd. Ac mewn gwirionedd yn ystod y mis dwytha, dwi ddim ond wedi crafu'r wyneb, ond dwi'n mynd i orffan y sul yma ar Actau'r Ysbryd. Atgoffa chi, yn y bregeth gyntaf, ar ni dynnu sylw at y Pentecost, a'r darlun o dan a gwynt, ac ystyried sut oedd yr ysbryd glân yn dod fel tân a gwynt. Wedyn, yn yr ail bregeth, ddaru ni ddechrau gofyn cwestiynau, a cwestiwn yn yr ail bregeth oedd, beth ddigwyddodd i'r disgyblion ar ddydd y Pentecost? A dod i'r ateb bod yr ysbryd glân wedi dod arnyn nhw yn dilyn addewidion yn yr Hen Testament. Y byddan yna rhywbeth arbennig yn digwydd un dydd, a'r ysbryd yn dod ar bobl ddiw. A fod hynny wedi newid y disgyblion o fod yn bobl ofnus i fod yn bobl ddewr, o fod yn bobl oedd yn cilio i'r cysgodion, i fod yn bobl oedd allan ar y strydoedd yn cyhoeddi y newyddion da am Iesu Grist. O fod yn ofnus i fod yn... Na i fabwysiadu'r gair yma o'r de. Ewn. Ewn. Neu fel sa'n ni'n deud yn y gogledd, eofn. Ac yna yn y trydydd bregeth, fe ofynnwyd y cwestiwn, beth ddigwyddodd yn y disgyblion?
A ddaru ni drafod y newid mewnol oedd wedi digwydd iddyn nhw trwy waith yr ysbryd glân. A da chi'n cofio fi o'n i'n canu, daeth Iesu'n calon i fyw, daeth Iesu i'n calon i fyw. A fod yr ysbryd glân wedi newid nhw, a bod yna ddau bwyslais arbennig i waith yr ysbryd glân. Fod yr ysbryd glân, sef Duw ar waith, yn pwyntio pobl at Iesu Grist. Drychwch ar Iesu, dysgwch gan Iesu, credwch yn Iesu, rhowch eich bywyd i'r Iesu. A'r ail beth oedd fod yr ysbryd yn sancteiddio ni, fel yn bod ni'n tyfu yn debyg i'r Iesu. Si ddefnyddio dau ddarlun, bod yr ysbryd glân fel thermostat, sydd yn ail gyna yn calonna ni mewn cariad tuag at Dduw. A nes i ddefnyddio darlun o gwyl Gristnogol wigwam yn yr 80au, pan oedden ni'n carthu y bydau ar gyfer yr wyl Gristnogol, ac ar gwarad o'r bydreddi i gyd mwyn i bobl ddod i addoli yn y beudy. A fod yr ysbryd yn helpu ni i garthu'n bywyda o nodweddion gwael, o ddrygioni, ac i dderbyn ffrwyth yr ysbryd. Wedyn, y trydydd cwestiwn ar un olaf, da ni'n mynd i ofyn y bore yma, di beth ddigwyddodd trwy'r disgyblion ar ddydd y Pentecost. A dwi eisiau bod yn fyr, oherwydd yn bod ni yn mynd i gymuno hefo'n gilydd yn y munud. Beth ddigwyddodd trwy y disgyblion? Wel, yn syml, yr hyn a ddigwyddodd trwy y disgyblion oedd fod Duw drwy waith yr ysbryd glân wedi creu criw o bobl, merched a dynion o wahanol genhedloedd a ieithoedd a galluoedd a chefndiroedd oedd yn credu yn Iesu ac yn gosod Iesu Grist fel sylfaen i'w bywyda. A trwy'r adag, da ni'n dod at yr adnod hon. Chi'n cofio Iesu yn Actau 1:8, oedd hwn yn y Pregeth gyntaf dweud, fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân dod arno, a byddwch yn dystion i mi. Mi fyddwch chi'n sôn amdanai, mi fydd eich gwaith chi fel Cristnogion, a'ch bywyd chi fel Cristnogion, yn rhannu y newyddion da dwi wedi ddod drwy fy ngwaith. Byddwch yn dystion i mi. A dyma ddigwyddodd trwy y disgyblion. Fe ddechreuodd bywyd yr eglwys Gristnogol a'r dystiolaeth Gristnogol. Oherwydd cyn hyn, doedd Iesu Grist ddim wedi cyflawni waith achubol. Doedd na'm bywyd perffaith, doedd na ddim marwolaeth ar y groes, doedd na ddim atgyfodiad ar y trydydd dydd. Ond nawr, mi oedd bob dim yn ei le ar gyfer newyddion da o lawenydd mawr i'r holl bobloedd. A dyma gychwyn ar chwyldro mwyaf welodd dynoliaeth erioed. A hynny trwy bobl gyffredin, trwy y disgyblion yma. Ac yn Actau yr ail bennod, da ni'n cael disgrifiad ohonyn nhw hefo'i gilydd. Na i ddim sôn am hwn i gyd. Roedden nhw dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta, dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Ac yn y paragraff yma, da ni'n gweld beth oedd yn digwydd drwy y disgyblion. Yn y lle cyntaf, adnod 42, da ni'n gweld i bod nhw'n syml yn cyfarfod hefo'i gilydd, yn gyson fel pobl Iesu Grist. Yn rhannu, yn dysgu gan yr apostolion, yn cynnal swper yr arglwydd fel da ni'n gwneud y bore yma, yn gweddio gyda'i gilydd. A sail i bywyd nhw oedd addoli Duw. Chi bod yn swper yr arglwydd, gai sôn am y fymryn bach, mi oedd hwn yn sail i gofio'n Iesu Grist yn gyson, fel nad oedden nhw'n mynd ar ôl tangent, ar ôl sgwarnogod eraill. Gwnewch hyn i gofio amdanaf, medda'r Iesu. Cofio'n be? Cofio i fod o wedi dod i'r byd, wedi gwisgo cnawd, wedi enni'n wyrthiol, wedi byw yn berffaith, wedi'n dysgu ni am Dduw, wedi hyrwyddo teyrnas Dduw, wedi rhoi hun ar y groes. Gwnewch hyn i gofio amdanaf dros yn pechoda ni. Ac oedden nhw'n gwneud hyn 2000 o flynyddoedd yn ôl, a heddiw, da ni'na hefyd, yn cynnal swper yr arglwydd gyda'n gilydd,
ac yn gwneud yr un fath oherwydd yr Iesu ydy sylfaen yn cymuned anheglwys a'n bywyd. Felly oedden nhw'n dod at ei gilydd i addoli a dysgu a gweddio. Yr ail beth, adnod 43-45, roedd rhyw deimlad o ryfeddod dwfn yn ei plith. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau, oedd yn dangos o Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu'n teimlo i bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw gwerthu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Da chi'n cael y teimlad o agosatrwydd, teulu gyda'i gilydd, cariad gofal dros ei gilydd. Mae yna rhywbeth hardd yn ei hymddygiad ac yn yr hyn maen nhw'n ei wneud. A dyna pam nes i ddarllen Rhufeiniaid 12. Rhaid i'ch cariad chi fod yn goriad go iawn. Teulu Iesu Grist yda ni fel eglwys Ebenezer. A mae rhaid ni weithio ar yr ymdeimlad yna bod ganddo ni ofal dros yn gilydd. Weithiau, da ni'n methu a weithiau, da ni'n anobeithiol, ond mae rhaid ni dal ati i fod yn ymwybodol fod Iesu'n yn uno ni fel cynulleidfa ac fel cymuned. A'r rhan o hynny ydy bod ni'n barod i rannu hefo'n gilydd, barod i ofyn i'n gilydd am help ac am gyngor, oherwydd pobl Iesu Grist yda ni ac nid pobl anghrediniol. A da ni gweld yn adnod 46 a 47 fod rhywbeth hardd a deiniadol. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod, yn bwyta, oedden nhw'n deml ac yn bwyta yn hau ei gilydd. Lle oedden nhw'n mynd i'r deml ac i dau ei gilydd, yn llawen ac yn hael. Roedden nhw'n moli Dduw ac roedd agwedd pobl tuag ati nhw'n bositif iawn. Roedd yna hyfrydwch yn y criw yma o bobl. Oedd o'n hardd, oedd o'n wahanol i'r gymdeithas yn gyffredinol. Mi oedd yna ddwynder, cariad a gofal dros ei gilydd. A phobl yn gweld hynny o'r tu allan. Ac yn olaf, mi oedd Duw trwy y disgyblion yn dod â mwy a mwy o bobl i ffydd yn Iesu Grist. Mae o'n deud y fama, lle da ni? Adnod ola, roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael ei hachub gan Dduw bob dydd. Felly, mi oedd o'n rhywbeth oedd yn tyfu yn doedd. A mae bwysig i ni edrych ar y pethau yma fel eglwys ac fel eglwysi yn 2023 a gweld y nodweddion yma. Oherwydd y wers amlwg i ni ydy bod ni garu'n gilydd i addysgu, i addoli a dysgu a gweddio yn gyson ac i rannu'r newyddion da am Iesu gyda teulu ac efo cymdeithas. A pan dwi'n edrych yn ôl, da ni wedi bod yn esgeulus o rannu Iesu Grist, o rannu y newyddion da o achubiaeth. A mae Duw yn dod â ni sefyllfa lle da ni'n dweud, arglwydd, dyma'r unig beth gallwn ni wneud yng Nghymru. Oherwydd trwy hyn, mi wyt ti'n ychwanegu pobl i ffydd yn yr Iesu. Felly, beth ddigwyddodd trwy y disgyblion? Trwy y disgyblion, fe greodd Duw ar ddydd y Pentecost griw o bobl oedd yn awyddus i rannu efengil ei gariad yn Iesu, yn lleol, yn genedlaethol ac yn fyd-eang. Jerusalem, Judea, Samaria a thrwy'r byd i gyd. Ar rhannu Iesu oedd un o'r nodweddion amlycaf. Mae ganddo ni newyddion da bendigedig i'w rannu hefo pobl. Sdim rhaid ni fod yn swil wrth feddwl am yr Iesu. I bobl Caerdydd, Cymru a'r byd i gyd. A mae'r ysbryd glân yn gweithio trwydda ni ac ynom ni o hyd i wneud hyn. Oeddan ni yn darllen ar dechrau Eseia 55, nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chi.
ac nid fy ffyrdd i yw eich ffyrdd chi. Di Duw yn gweithio bob amser fel sa'n ni'n licio iddo fo. A di Duw ddim bob amser yn gweithio fel da ni yn gweithio. Enghraifft i gloi, nes i gael hwn yn bresant gen ffrind o'r exam ychydig yn ôl. Chi'n gweld y llun yma? Y gŵr bonheddig yma. Williams o'r Wern ydy enw hwn. Arwr mewn ffordd. Ac oedd Williams o'r Wern, gafodd ei eni 1781 ffordd na, marw 1740. Ac oedd o'n weinidog hefo'r annibynwyr yn y gogledd yn Sir Ddimbych. Oedd o'n dod yn wreiddiol Dr Iwan o Llanfachred, Sir Feirionnydd, a fi efo yn aelod, pan oedd o'n 14 oed, yn ei arddegau, yn eglwys Penstryd, Trawsfynydd. O lle da chi'n dod? Trawsfynydd, Penstryd, Trawsfynydd. Ac yn ddiweddarach, mi ddoth o i ffydd yn Iesu a teimlo galwad i'r weinidogaeth. A mi ath o i'r weinidogaeth, falle bod chi'n wedi clywed am y Wern, a Harwt wrth ymyl Brysiam, wrth ymyl Wrecsam, a Brymbo. Rach bod chi'n cofio gwaith dyr yn Brymbo, os da chi mor hen a fi. Ac oedd o'n gweinidogaethu fanno pam oedd na mond 10 eglwys annibynnol yn Sir Ddimbach. Ym 1818 ath o'n weinidog hefyd i Ros Llanerchrugog. Ac yn yr eglwys honno, 1818-10, mi o'na fachgen ifanc o'r enw Robert Thomas yn aelod. A dyma Robert Thomas yn dod i ffydd, dod i gredu'n yr arglwydd Iesu, a dechrau pregethu. Ac oedd pregethwyr a gweinidogion yn y cyfnod yno yn cael ei rhyddhau gan ei eglwysi i fynd i bregethu ar hyd a lled Cymru. Pregethwr mawr oedd Williams o'r Wern, a mi yna 2 arall yn y cyfnod, John Elias o Fôn, efo'r Methodistiaid Calfinaidd, a Christmas Evans, yrach bod ni'n gwybod am Christmas Evans o, wel, efo lawr yng Nghaerffili a Caerdydd, ac yn Tabernacl Caerdydd, 3 pregethwr mawr. Oedd y pobl yn gallu pregethu bryd hynny, da chi'n gwybod? Mae'r safon wedi gostwng, ond mae'r efengil yn un, a mae'r newyddion da, yr un mor swmpus. A Robert Thomas, dyma fo mynd yn weinidog, i Glandŵr Abertawe. Rach bod chdi Huw yn gwybod am Glandŵr, mae yna ffurf Saesnag iddo hwnna, Glendower yw'n oes? Ardal o Abertawe. Ac yna, o fanno, ath o i Rheiadr Gwy, neu Rida, fel maen nhw'n galw erbyn hyn, Rheiadr Gwy. Ac yna, yn y fan honno, fe anwyd mab iddo fo, o'r enw Robert Thomas. Ond oedd ganddo fo enw canol diolch beth, Robert Jermaine Thomas. Ac ar ôl hir a hwyr, a torri stori hir yn fyr, dyma Robert Jermaine Thomas yn mynd yn genhadwr hefo'r London Missionary Society i China, yn dod i dysgu Chinese, Mandarin, ac i Korea. Ac ryw ddiwrnod, dyma fo yn mynd ar long i Phnom Penh ar yr afon Taedong yn Corea i rannu Beibla oedd wedi cael ei argraffu mewn Tsieineaidd, ond oedd lot o bobl Corea'n gallu darllen Mandarin. Ac wrth iddo fo dosbarthu Beibla, dyma fo'n cael ei arestio a cael ei ddienyddio gan yr awdurdodau. Oherwydd oedden nhw'n torri lawr ar, da chi'n bod, bobl o genhedloedd eraill oedd yn mynd mewn i Corea. Erbyn hyn, mae Robert Jermaine Thomas yn cael ei ystyried fel sylfaenydd yr eglwys Gristnogol Brotestanaidd yn Corea. Oherwydd drwy y Beibla fe ddaeth pobl i ffydd o'n Corea. Ond mi gymrodd o 20 mlynedd i bobl ddechrau dod i gredu yn Corea. Ar ôl i Robert Jermaine farw yn 29 oed ar lan yr afon yn y fan honno. Ac wrth gwrs, mae Corea
hefo tystiolaeth Gristnogol enfawr erbyn hyn, sydd yn anfon cenhadon yn ôl i Gymru. Ond dyma'r pwynt dwi'n drio i wneud. Oedd William Thorwen ddim yn ymwybodol be fydda i ddylanwad o. Fe fu farw William Thorwen yn 1839, nac i mae'n ddrwg yna, 1840, y flwyddyn ar ôl i Robert Jermaine Thomas gael ei eni yn 1829. Ond mi oedd gwaith a tystiolaeth William Thorwen yn cyhoeddi Iesu Grist fel cenhadwr, fel gwaredwr, mae'n ddrwg yna, yn dwyn ffrwyth nes ymlaen. Doedd o ddim yn gwybod, ond nes ymlaen daeth y ffrwyth trwy dad Robert Thomas ac yna drwy Robert Jermaine Thomas ei hun. Nid fy ffyrdd i yw eich... Hynny yw, mae'r gwaith da ni yn ei wneud heddiw yma fel eglwys yn dwyn ffrwyth. Falla fydda ni'n gweld y ffrwyth, ond mae Duw yn defnyddio'r hada da ni'n ei hau i bethau fydd yn datblygu ar ôl i ni fynd i'r gogoniant. Drwy dirgel ffyrdd, mae'r uchel i o'r yn dwyn i waith i ben. Actau yr Apostolion. Diolch amdanyn nhw, mwyn i enw. Amen. Gawn ni weld.